igenekerezo rya gatanu ruhuhuma uyu mwaka w'ibihumbi 2022 hariya mu kabande ka Vyegwa mu mwonga bita Nkaka hariho ikiziga catowe muri uwo mwonga. Hanyuma rero inyuma y'ivyo haciye hakorwa amatohoza yimbitse kugira ngo uwo muntu yari yishwe amenyekane n'ababikoze baheze bamenyekane. Ivyavuye rero muri aya matohoza uno munsi ni ibi: mwijoro ry'igendekerezo rya kane ruhuma uyu mwaka wa 2022 uwitwa Sabimana Bernard batazira Petit asanzwe yahora akora ku hoteli y'Ingozi nyene bita Winners yaranyurujwe anyuruzwa n'uwitwa niyo nkuru Musafiri uyu twaberetse asanzwe ari umunyeshuri yiga muri kaminuza y'Ingozi. Hanyuma uyu niyo nkuru Musafiri afashanije n'umugenzi wiwe yitwa Ntamvukiye Gerard twaberetse nawe asanzwe ari umuforoma yakora ku ivuriro ryigenga ry'Ingozi mu gisata cyo kwibarutsa abakenyezi. Bakoranye rero bamaze kumunyuruza bavuye bamujana mu nzu kubi Musafiri baramukubita gushikaho baza kumuniga bakoresheje umugozi arapfa. Hanyuma amaze gupfa bahavuye bahamagara umuntu asanzwe afise ipikipiki anyonga ipikipiki asanzwe akorera Musafiri kugira ngo aze kubafasha gutora ikiziga. Uwo nawe akaba yitwa n'urya mwabonye yitwa niyo rukundo Rahayiro. Muri iryo joro nyene baca bamuhamagara acaraza baca bashirako ca kiziga baca baragitwara. Imbere hari uyu anyonga iyo pikipiki, inyuma hari uyu Musafiri, no kuvuga bagiteretse ko inyuma nyene ku ipikipiki nkuko yo bari umukiriya batwaye. Imbere haje uwanyonga ipikipiki, inyuma uwo Musafiri nawe acagenda gifashe bagifuse no mu maso n'ikoti uwo muhisi yari yambaye igihe yari akiri muzima. Amatohoza rero yakozwe n'ivyo yerekanye kandi aba bafashwe ntibabihakana. N'ibikorwa n'ubuhinga bw'abaganga bwarerekanye neza ko uyu muhisi yishwe anizwe n'umugozi. Ubu rero aba bene gukora ububisha murabona ko dosiye yayo yarangiye kirungikirwa ubutungane kugira ngo baze baheze bakubite intahe mu gahanga maze bishure ububisha butagira izina bagiriye uyu muntu. Kitaramenyekana neza mu matohoza murazi ko amatohoza cabandanya no mu butungane. Kitaramenyekana neza ni ico bazijije uyu muntu kugira barinde bamunyuruza bongere baje kumuniga mu buryo nka buriya. Dufatiye rero kuri ibi vyabaye twagomba tumenyeshe yuko inzego zijejwe amatohoza ziri ku kivi. Murabona yuko iyi dossier isa niyatevye kuko vyari bigoye. Uyu muntu baramwishe bamwicira mu nzu mwijoro bamunguruza mwijoro bamujana bamuterera mwonga. Ikiziga rero gitowe bisaba amatohoza yimbitse kandi atwara umwanya. Twama twabivuze iyo hari ikiziga cibonekeje ahantu yuko amatohoza yatanguye. Harabavuga ngo n'amatohoza yatanguye ngo ntashaka guhera babifuza ko anyaruka. Ariko amatohoza ye nayo cyo twamenyesha nuko ntaba yoroshe agenda buke buke mugabo igikuru nuko aheza agashika kukuri kudateye amazi nkuko duhejeje kubabwira. Akamaro twosubira kubwira bene gihugu nuko igihe cyose babonye ivyaha nk'ibi byo kunyuruza abantu bagatoga ibiziga bukeye ko boca bitura inzego zijejwe amatohoza. Murabona ko ari inzego zikora koko kabuhinga kandi zigashika kukuri gushika naho bene kubikora bafashwe badashaka kubihakana kuko ivyemezo vyose
biba bikwiye. Tukabarangiza rero twiyamiriza kandi ububisha nk'ubu butagira izina bugirwa n'abantu twari tuzi ko twitezemo yuko ari bazoba imboneza z'abandi, abantu biga muri kaminuza, umunyeshuri yiga muri kaminuza, umuntu asanzwe akora mu bitaro avura abandi yibarutsa abavyeyi, ariko akaja mu vyo kuniga, kunyuruza no kuniga abantu nk'ibi. Murabona ko ari ibintu by'ububisha butagira izina, ububisha bwo gutera ivyatsi.